Halo? Halo? Assalamualaikum. Waalaikumsalam, sayang. Lai sehat abang, Bang? Alhamdulillah sehat. Adiak lai sehat? Lai nyo, Bang. Bilo abang ka baliak, Bang? Insya Allah, kalau lah dapek karajo abang baliak, sayang. Ha, ka tadogak abang cadiak deh, Bang. Lai, sayang. Iyolah, Bang. Hati-hati karajo mo, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Taraso comel di dalam hati, ulah manahan sayang ka abang, sayang ka abang. Lah lamo banar adiak mananti, abang nan jauah di rantau urang, di rantau urang. Di siko juo abang manangguang diak oi. Mangonang adiak abang tabedo. Lai nak baliak abang ka kampuang diak oi. Abang nak baliak pitih tak ado. Oi abang sayang di Malaysia, adiak di kampuang manangguang rindu, manangguang rindu. Asalnyo abang jangan barubah, adiak kan tetap sabar manunggu, sabar manunggu. Kalau lah itulah kato adiak, sonanglah hati jo kiro-kiro. Bulan dopan diak abang kan baliak, bisuak pagi bang mancari kojo. Eh, urang rumah den manelpon lah. Halo, Yang. Halo, Bang. Lai sehat abang, Bang? Alhamdulillah, sehat, sayang. Ha, lai jadi abang ka baliak? Insya Allah, kalau lah gajian abang kan baliak. Yolah, iyo pasti abang baliak, ya? Pasti, sayang. Yolah, sayang. Yolah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Muah. Muah. Kalau lai sayang abang ka adiak, basobar melah adiak daulu, adiak daulu. Jikok lah bisuak abang kan baliak, adiak manunggu di Pakanbaru, di Pakanbaru. Kalau lah isuak kito basuo, lopehlah rindu di dalam dado. Rindu nan ditangguang salamo ko, barulah sonang dalam hati ko.